Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Sugato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Hetupaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi hetupaccayo. Ārammaṇapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Sugato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Ārammaṇapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi ārammaṇapaccayo. Adhipatipaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Sugato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Adhipatipaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi adhipatipaccayo. Anantarapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapaccayo. Sugato so bhagavā itipi anantarapaccayo. Anantarapassayo lokavidū tayampucchi no so bhagavā itipi anantarapassayo. Anantarapassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi anantarapassayo. Anantarapassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi anantarapassayo. Anantarapassayo buddho so bhagavā itipi anantarapassayo. Anantarapassayo buddho bhagavā. Anantarapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi anantarapassayo. Samanantarapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo sugato so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo lokavidū tayampucchi no so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo buddho so bhagavā itipi samanantarapassayo. Samanantarapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi samanantarapassayo. Sahajātapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo sugato so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo lokavidū tayampucchi no so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo buddho so bhagavā itipi sahajātapassayo. Sahajātapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi sahajātapassayo. Aññamaññapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo sugato so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo lokavidū tayampucchi no so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo buddho so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Aññamaññapassayo bhagavā buddho so bhagavā itipi aññamaññapassayo. Nissayapassayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi nissayapassayo. Nissayapassayo sammāsambuddho so bhagavā itipi nissayapassayo. Nissayapassayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi nissayapassayo. Nissayapassayo sugato so bhagavā itipi nissayapassayo. Nissayapassayo lokavidū tayampucchi no so bhagavā itipi nissayapassayo. Nittayābhipajjayo anuttaro purisadammasārathi. Jino buddho so bhagavā itipi nittayābhipajjayo. Nittayābhipajjayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi nittayābhipajjayo. Nittayābhipajjayo buddho so bhagavā itipi nittayābhipajjayo. Nittayābhipajjayo bhagavā buddho so bhagavā itipi nittayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo sammāsambuddho so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo sugato so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo buddho so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Upanissayābhipajjayo bhagavā buddho so bhagavā itipi upanissayābhipajjayo. Purejātabhipajjayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo sammāsambuddho so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo sugato so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo buddho so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Purejātabhipajjayo bhagavā buddho so bhagavā itipi purejātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo sammāsambuddho so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo sugato so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo buddho so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Pacchājātabhipajjayo bhagavā buddho so bhagavā itipi pacchājātabhipajjayo. Āsevanābhipajjayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Āsevanābhipajjayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Āsevanābhipajjayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Āsevanābhipajjayo sugato so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Āsevanābhipajjayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Āsevanābhipajjayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āsevanābhipajjayo. Ādivaṇṇāpicca tathā devamanussānaṃ sīṇo arahato so bhagavā itipi ādivaṇṇapaccayo. Ādivaṇṇapaccayo buddho so bhagavā itipi ādivaṇṇapaccayo. Ādivaṇṇapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi ādivaṇṇapaccayo. Kammapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo sugato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Kammapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi kammapaccayo. Vipākapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo sugato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Vipākapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vipākapaccayo. Āhārapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo sugato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Āhārapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi āhārapaccayo. Indriyapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo sugato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo lokavidū svayambhū jino so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Indriyapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi indriyapaccayo. Jhānapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo sugato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Lokavidū tiṃ-abhū-sino so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Jhānapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi jhānapaccayo. Maggapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Sugato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Lokavidū tiṃ-abhū-sino so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Maggapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi maggapaccayo. Sampayuttapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Sugato so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Lokavidū tiṃ-abhū-sino so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Sampayuttapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi sampayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Sugato so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Lokavidū tiṃ-abhū-sino so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Vippayuttapaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi vippayuttapaccayo. Atthipaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi atthipaccayo. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Sugato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Lokavidū tiṃ-abhū-sino so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Atthipaccayo. Bhagavā buddho so bhagavā itipi atthipaccayo. Natthipaccayo. Arahaṃ buddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthipaccayo. Sammāsambuddho so bhagavā itipi natthipaccayo. Natthi paccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo dukkhato so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Natthi paccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi natthi paccayo. Vigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo dukkhato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Vigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi vigatapaccayo. Avigatapaccayo arahaṃ buddho bhagavā. Avigatapaccayo arahaṃ buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sammāsambuddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo sugato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo lokavidū sayamphussino so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo anuttaro purisadammasārathi jino buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo satthā devamanussānaṃ jino arahato so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. Avigatapaccayo bhagavā buddho so bhagavā itipi avigatapaccayo. များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရံပေ ကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လိုအပ်ခြင်းခြင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Imaṃ puññabhāgaṃ sabbadattānaṃ bhāsema. ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြအေးကြည် ဘေးမဲ့မည်သည့် ရွှေပြည်ထောက်ချောက် လမ်းမကောက်ပဲ ရောက်ရပါလို ထိုထိုဘဝ ကျင်လည်ရလျက် ဒုက္ခဘေးဒဏ် ရန်မှန်အပေါင်း မကောင်းဟူသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗအိဋ္ဌာ မင်္ဂလာကို ရွယ်ကာတာတိုင်းရစေသော ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ မြတ်ဘာဂကို မိဘဆရာ မျိုးသားဟာနှင့် ကိုယ်မှာစောင့်ကြ ကိုယ်စောင့်နာက အရင်စ၍ ရှိသမျှအလုံးစုံ ဂုဏ်သုံးဆယ့်သစ် ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝိနည်းတို့ ရကြပါစေ။ ဘင်္ဂဝေသည် မြထွေ သာဓုခေါ်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံးသော ခုနစ်ရက်သားသမီးများတို့သည် ကိုယ်ကျန်းမာခြင်း၊ စိတ်ချမ်းသာခြင်း၊ သမ္မာဆန္ဒပြည့်ဝခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ဣဋ္ဌမင်္ဂလာတို့နှင့် ပြည့်ပြည့်စုံ၍ မြတ်စွာဘုရားရှင် ပရိယတ္တိသာသနာ၊ ပฏิပတ်တိသာသနာတည်းဟူသော သာသနာတော်နှစ်ရပ်ကို အားပေးထောက်ပံ့ချီးမြှင့်နိုင်ကြသော သူတော်ကောင်းကြီးများဖြစ်ကြ၍ မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်တရားထူးမြတ်ကို လွယ်ကူသောအကျင့်၊ လျင်မြန်သောအသိဉာဏ်တို့ဖြင့် အသိအသိမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြသော သူတော်ကောင်းကြီးများဖြစ်ကြပါစေ။